Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balikan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabiberikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan iyo po ang ikalimang Domingo kan ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mass intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat, dulot kan Bonaventura family, ni Mr. and Mrs. Gary Serrano and family, Elaine, Bueno and mga Liyag family, Bulawan family, Marlon Bulawan, Kent and Zarina Cantal, Joy Marbella asin Anonymous. Espesyal na kahagadan for Carlos Miguel, ni Mr. and Mrs. Gary Serrano and family. Espesyal na kahagadan man kan Bueno and mga Liyag family asin Bulawan family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family. All Souls, dulot kan Beneventura family. Kalag ni Daniel, dulot ni Concordia Alcazar. Kalag ni Salvacion, dulot kan Bueno and mga Liyag family. Kalag ni na Mario, Rosa, Inocentes asin Romana, dulot kan Bulawan family. Kalag ni Emilio asin All Souls, dulot kan Cardel family. Kalag ni Roniel, dulot kan Esteves family. Kalag ni na Alex asin Gina, dulot ni Kent and Zarina Cantal, asin para sa kalag ni Juvie, dulot ni Cyril Dane Balde. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Tawon awitan ang kakurangan,
kan Ama, sinaki asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asing katoinungan ni Yesu Kristo kagurang nantaan, pagkamuot kan Dios, si pakisumaro ka Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, dan sa mga kasalan, tangan ni magganay ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang. Nagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, Sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ay pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mayrak man lagod sa tuan Diyos na makakaman, asin pagpatawadaan sa tuang mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maeraka, Kristo, maeraka, Kristo, maeraka, kaguranan, maeraka, kaguranan, maeraka, Gloria in excelsis Deo. Pamurawayan sa Diyos ang inasa, Asin sa nagkakatulinungan, sa naman tawong marayan ko. Inumawi ka, rinurkyawi ka, sinasamani. ikaw pinapamuraway mi, Pinapasalamatan ikaw, ulikan na kulang mong pamurawayan. Kakulangan na Diyos sa ating langit nun, Diyos amang makakamang. Kakulangan aking bugtong Yesu Kristo. Kakulangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Kan nagpapawag ng mga kasalan kan ginawa, ay rati kami. Kan nagpapawag ng mga kasalan kan ginawa, ako ang sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kahirati kami. Kay kasalan, banal, kasalan, kakurangan, kasalan, o kahalang ka. Sa Kristo kay Bang, ang Espiritu Santo, Ayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, bantayan mo ang sa imong pamilya, sa danay na kaimbodan, tanganay nagsasarig sa paglaom, sana sa saya, sa grasyang langit nun, sa imong pagampon danay na pakusugon. Huli kay Yesu Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nagtutukdo ang Diyos sa satuya sa paagi ni Propeta Isaías nin mga bagay na matanos na dapat gibuhon ta sa satuyang kapwa.
Ang lambang pag-utob kan mga ini, garantiya na pag nag-apod kita sa kagurangnan, sisimbagon kita. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan nagsabi, hirasan nindo nin pagkakan an mga nagugutom, asin pasakaton nindo sa saindong mga harong, an mga dukhang mayo nin harong. Tawan nindo nin gubing an mga mayo, asin de ka mo magsayuma sa pagtabang sa saindong mga kadugo. Dangan maliwanag sa saindo, siring sa liwanag, kan aldaw, pagkaaga, an sa kong pagkawili. Asin madiling mararahay, an sa indong mga lugad. Danay ko kamong iibahan, tanganing iligtas kamo. An sa kong presensya, an mag-iingat sa indo, sa gabos na pag-alaman. Kung mamibi kamo, sisimbagon ko kamo. Kung mag-apod kamo sa ko, masimbag ako. Kung unto ko nindo an pang-api, an pagmeno sa kapwa, asin an pagtaram nin maraot na tataramon, kung tawan nindo nin pagkakan an mga nagugutom, sa katawan kan sa indang kaipuhan an mga mayong sukat. Dangan ang nakapalibot sa indong kadikluman, magiging siring sa liwanag nin kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang ilaw minaliwanag sa kadikluman para sa mga marahay na tao, para sa mga maheherakon. Mabuot asin matanos. Paladan ang tao na matinao asin mapinasubli, na dai nagdadaya sa saiyang negosyo. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang matanos na tao, dai masasala, gigirumduman siya sagkod paman. Dai siya natatakot sa maraot na bareta, makusugan sa iyang pagtubod, asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Sa kadikloman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Dai siya nahahandal o natatakot, aram niyang madadaog ang sa iyang mga kaiwal. Maugayon siya sa mga nangangaipo. Dahil nanggad nasusudya ang sa iyang pagkamabuot. Siya magiging mapangyari asin gagalangan. Sa kadikloman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa ikaduwang babasahon, nagpapahayag si San Pablo sa mga taga-Korinto na ang sa iyang testimonya sa satong kagurangnan, bako hali sa iya o sa ano paman, kundi sa espiritu, tanganing ang sa indang pagtubod, maghali bako sa kaisipan kan tao, kundi sa kadunongan kan Diyos. Himateon niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kan magdyan ako sa indo sa paghulit kan hilom na katotoohan ni Diyos, day ako nagamit nin halangkaw na mga tataramon o filosofiya. Pinagmarhay kong lingawan ang gabos, puwera ki Heso Kristo, asin urog na ang pagkagadan niya sa krus. Kaya kanyaon ako dyan sa indo, maluya ako, sa kapigtatakigan ako sa takot. Sa pagtaram sa kasapaghulit kan marhay na bareta, day ako nagamit nin mga mahamis na tataramo nin filosofiya, kundi ipinamidbid ko sa indo ang espiritu, asin ang kapangyarihan ni Diyos. Ginibo ko ini, tanganing ang sa indong pagtubod, dai mapasikad sa kadunongan nin tao, kundi sa kapangyarihan ni Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu.
Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurang. Nagsabi sa Jesus sa iya mga disipulo, kamo an asin kan kinaban. Kung mawara ni askad an asin, paano pang mapaskad iyan? Dahi na iyan nin pakinabang. Kaya inaapo na sana dangan binabatayan nin mga tao. Kamo an ilaw kan kinaban, dahi nanggad natatago an sarong syudad na nasa ibabaw nin bulod. Mayong minasulo nin ilaw, dangan tatahoban iyan. Kundi ibinubugtak sa talagang bugtakan, tanganing maliwanagan ang gabos na nasa harong. Dapat arog kamukaian, paliwanagon nindoan sa indong ilaw, sa gabos na tao, tanganing mahiling nindaan mga marhay nindong gibo. Huli kaya na umawon nindaan sa indong ama na nasa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Agumo sa imo, Kristo. Maray na hapon sa indumang tugang. Kanakaging Domingo, ang tema kan Ebanghelyo, iyo ang mga pigaapod na paladan o mga maugma. Pigaapod sa English na Beatitudes. Sinduman pigsabi nga gurangnan, itong bako masyadong attractive sa mga tao. Inulita pigtawan doon itong mga mahirakon, itong mga duka sa espiritu, piga-api, piga-insulto, o di sa pagtubod kay Kristo, siniba pang mga, kumbaga, mga virtues kang mga maluya, nang kinabanbaga, dahil man ka tataonin value, kundi paurombasan, pakaraskasan, pairitaasan, nagarubaga, ito ang purpose kang pagiging tao. Di bali nang matimakan ka, di bali ka ng gadanon, basta sunagadan, iyo ang number one. Ngunyan sa mga basaon, huwag na sa Ebanghelyo, sinasabihan kita kung paano matupad o ibugtak sa araw-aldaw na buhay ang pagiging paladan. Kaya sabi ni Jesus na ang mga nagsusunod sa iyo, bot magsunod, dapat na maging mga asin kandaga, asin mga ilaw kan kinaban. Ito pang Christmas time o Adbyento, ang tema baga, itong pigasabing ang may maabot na dakulang liwanag, ilaw, sa kinaban na nasa kadikluman ng kasalan, sinuyo yan ang promesa na tagapagligtas na iyo sa Jesucristo. Kung sa Jesus nagdadarak ang liwanag aling sa iyang Ama, liwanag na nagpapadagos sa paglalang, sa pagpakalat kan katotohan, asin justisya, katanosan, siniba pang mga ray na bagay. Paano ini ipapahayag sa mga nagsusunod sa iya? Dinulita ang inot niya kanipig sabihan, itong mga disipulos nakampig padarana sa mga barangay o mga baryo, pig-apod ng apostol. No? Dinulit ang sabi ng apostol, pigpapadara o being sent. Kita na mag-aako kay Kristo sa sakramento ng bunyag, paano nagiging liwanag? Paano nagiging aldaw, nagsisirang sa mga nasa kadikluman? Giraray ang pigasabing nasa kadikluman, ito po na ignorante, ito na mayong aram, manangod sa kaligtasan.
Dakulon bagang namamundag sa ginaban. Na nabuhay, asin nagadan, dahil manamidbidan ang kagurangnan. Paano daw iyan? Maduman siya sa langit, maduman siya sa kaadian ng Diyos. Taday naman na ibang padudumanan. Paano niya mamidbidan ang kagurangnan, ang mga santo, ang mga anghel, kung sa iyang pagkaboy sa daga, dahil man lamang yan na midbidan ang Diyos. Dahil man na problema siguro, ang Diyos man, may paagi man, tanganing matukdoan, an maski dai nakadangugan nga rin ni Diyos o ni Kristo. Pero importante, tabi kasabi ni Jesus mismo, nakita maging liwanag. Kung dahil manamidbida ng Diyos na yun nagdara kang liwanag, pagka ni Kristo, paano ka man magiging liwanag? Kung saro kang bulan, susubli ka kang liwanag sa aldaw. Garo man kita, ang liwanag na pigdadarata, bako man sa dirit ang liwanag, kundi liwanag ni Kristo. Kaya, kung kita nakapag-adal, kita nagkamit din mga abilidad, mga kakayahan, asin nag-urambog ka, nasa imo yan hali, dahil mo recognisar ang nagtao kayan, ay ang mahal na Diyos. Maski ka may mga achievements, maski ka pa ng paparapanggana, niyaon ka pa sa kadikluman. Taday mo aram ang tunay mong pagkatao, dahi mo aram ang tunay mong pigalian. Kung dahi mo aram pigalian mo, dahi man aram ang padudumanan mo, kung maghali ka na digdi sa kinaban. Kaya importante na magkaigwa kita ng liwanag. Tinulita sa pagtuklas ta, nin saririta, sa establish naman din sa diritang pamilya, ano man itutugdo mo sa mga aki mo, sa ago mo. If you do not know that you are, or igwa kang mission sa daga, nagtutuklas ka kung anong maray, tagaro baga nahihiling mo sa palibot mo, ang iba ay managigibong maray, nagdadaya, naguutik, nagumuda. Iyo daw iyan ang pangarap kin Diyos para sa tao. Kung nakikisakay sa nakita, tanganing baad lamang matawan, baad lamang may ayuda, kung ano-ano pa. Ang tugang, ang pagiging liwanag, nagkapirang bagay. Siguro, ang ba't sabihin kang liwanag, bago sa na ito na arog kaini, nakakailing kita digdi sa simbahan, tayo may ilaw. Kundi sabi ni Kristo, ito mismong ginigibo mong tama, ito mismong ginigibo mong karangayan, iyo ta nagliliwanag. Tako ng mga kataraid mo, puro nagigibong sala, alangan naman naliwanag iyan. Pero kadakol baga ang nakikisayaw sa bagong liwanag, kananing mabuhay. Sisa ang mga kandidato, mga politiko, na maski sa lang ginigibukan sa indang leader o sa indang partido, okay lang. Takundi ako makiayon sa inda, I have no budget. Paano ko papadalaganon ang sa kong probinsya, ang sa kuyang sudad o munisipyo? So dancing with the devil, no? Sabi nga, dancing with the darkness. Maski nga ni, midbid ko si Kristo, maski nga ni, bigasabi ni Kristo, na ako dapat baboy sa liwanag. Mag-iba ng mga bagay sa liwanag. Takot ng tao na sa liwanag, nahihilingan sa iyang gibo. Pero kung diyan ka sa gadikluman, diyan ka sa internet, pero you use avatars, you use aliases, abo mong ipakilala sa diri mo na ikasarong marin na tao. Is it not? Maliwanagod ang internet. Pag nag-cellphone kita, may ilaw baga mo kung iyo.
Pero nagruruluwas sa diklom. Asing kita man, nagagabit ka, minsan, nakikibagay. There is the battery, there's the light, and yet, what we give, what we receive, is one of darkness. So ano klase kitang Kristiyano? Gusto kan liwanag o habota? Ikadua, kita mga asin. You are to be supposed to be the salt of the earth. Ano po ang pigigibo kang asin? Nganing day mabilasa so si bubog. Manatiling presko. So, dirty ice cream baga. So, may kariton, nagtitinda kay ice cream. Pag binuksan itong tinda niya, mahiling mo na may palibot na asin. Tanganing day matunaw. Pero sa US, kung may bog na snow, pigubod-boran ki asin, tanganing matunaw. Anyway, kung ang asin nagpipreserve, ano po ang ipipreserve ng sarong Kristano kung siya asin? Talaga naman, garamiton kita sa mga isda o kung ano pang mga pikakakan and give season to it o namit. Kung ang kinauban panoonin kadikluman, asing kasalan, ang maabot kayan, ang ending kayan, pagkaruro. Pagkarumpag. Kaya sabi ni Kristo, tanganing day marumpag, ang kinaban, kamo na mga nagsusunod sa ko, kamo ang ma-preserve kayan. Kamo ang asin. Kaya lang, kung dahil naman kamong namit, kaday man kamo naging asin, hayaan na natin magunaw ang kinaban. Hayaan na lang natin na gabos magduruman sa impyerno. Anyway, nobody love each other. Sama-sama na tayo doon. Mga tugang, siguro madali unsa ng ipasipara, mga pigasabi ni Kristo. Pero kung hilingon ta, ano mga imahin kang mga santo, mga pigasabing near-death experiences. So ito bagang baro nagadan, nawaranin paghangos. Pag nag-istorya sinda, natawan giraray, ang experience sinda na may garuda mga clouds na may liwanag. Kaya nagarambot sa biyon ni Jesus, kung gusto tang magduman sa iya, be with Him forever, makikitang arog sa iya, may liwanag. Kaya lang gusto ta permiso madiklom. Pag madiklom, may mosquito. Pag may diklom, hindi kilala. Kaya, walang iya father na iskandalo kasi hindi naman niya kilala eh. Hindi nga namin alam ang mga pangalan nung nangyari ang ginagawa namin. Pagkaaga na lang, ano nga pala yung pangalan mo? Never mind. Let's remain anonymous. So yan po ang mga nangyayari sa ngayon na panahon. As in, siguro, wala man na nakukonsensya, pero yung kita nagpapangibi. Kung nagpapangibi kita, makakagawa kitang malasakit sa mga tawong ini. Tagarobaga, they've resigned themselves to the redemption of Jesus. Dahil na sila nagtutubod, na sinda mahaawas,
sa indang presenteng kamugtakan. Sa mga mahilig dyan magiling sa mga porno sites, pag-iilig ta po iyan, kaya ba kita sa nagtatao nin pag-asa sa inda. Bakuang palansala ang pigigay bumi, ta may naghihiling, may nag-enjoy. So instead na they said nang mag-patronize and go out of their work, kawas man naghihiling. So, okay lang. Yun ang sabi ta, meron namang impyerno eh. Maawa naman tayo kay Satanas pag walang pupunta doon. Kung puro na lang kay Jesus and carry our crosses. Siguro ang pagiging liwanag, first and foremost, sa satoy ang mga pamilya. Kuni ka, sarong ina, sarong ama, kasi yung mga aki. Most important siguro po sa pag-adal sa eskwelahan, sa pagtaon, nin pagkaon, kanama, tanganing mabuhay. Ining pagkamidbid sa mahal na Diyos. Ninulit ang pagkamidbid sa mahal na Diyos, yun na kulaon na pamana din sarong magurang. Wako naman po edukasyon, wako naman trabaho, kundi pagkamidbid sa Diyos. Pinulit na kung titukdoan mo an sa imong aki about God, si Lord na ang magibo kayan. Tanganing ang aki, maging tunay na aki kan kagurang nang. Pero kung di mo pinamidbid ang mahal na Diyos, si Jesucristo, sa imong pamilya, dakula po sa imong obligasyon, dakulaan, kakulangan sa pag-utob kan kabutan ni mahal na Diyos. Siring man ang pagiging asin, taang bansa na dahil ng moral foundation, okay na ang kabos. Kung may threat sa imong power, gadanon mo. Anyway, mas ano nga yaso, kamuktakan kang gadi, nabuhay, kesa nga yaso, nagtitios na tabangan. Kasi so nagtitios, yung sumagadan. Nalingawan sa indang kamuktakan. Dako paga, kung saro ka man sa ng convict, mag-aagadan ka man sa na, gagadan nun. Mag-ibok ka na, ninmaray, para lang mabawi sa imong kasalan. Tigbakon mo na ang dapat yun na tigbakon. May silbi lamang sa buhay mo. Di ba? Convict ka baga, mamatay ka na. Kung nag-ibo mo yan, igwa lamang na pambawi. Pero kung magagadan ka pa, guminibog ka pa kay narik ka sa ala na bakuan, dahil mang kaipuan, nadubli pa. Mga tugang ang pagiging ilaw, hali sa Diyos. Bakong hali sa Aleco, bakong hali sa Meralco, bakong hali sa solar, o sa inpaman. Hali iyan sa pagkamidbid ta sa satong kagurangnan. Pag-una ta, kay po na pang mag-alala theology, o ano pa man na subject. Kundi, iyan mismo, si Kristo mismo ang nagsasadol sa to. Si Kristo mismo ang nagsasadol o nag-i-inspire tanganing mamidbita siya. Takawawa manan sa iyang linalang kung out of the kapabayaan kang magurang dahil namidbit kang aki anmal na Diyos. Sisi ang sisihon. Pero kung
sa inspirasyon kang kagurangnan ni Yesu Kristo, kan mga santo, so aki mismo nagsayuma sa liwanag na iyong Diyos. Dahil naman po dyan ibiblame ang magurang. Pero sa kapabayaan, kan sa iyang kapwa, na araman na dapat tabangan, pero ginusto na daitabangan. Mga tugang patabadon man kita, pero uyan po ang dakulaon na kasala. Ninulit ang liwanag sa nayumahan ta, ang liwanag na dai nadadaw kandiklom, sinuyan ang mahal na Diyos. Sa paagi ni Kristo, kunyaon sa puso mo, ang liwanag na iyan, asahan mo na day po iyan mabawara. Asin ko ng liwanag niyan tinatawas sa to, dayta na po pagsayumahan. Dayta na paghalion ang liwanag na iyan, tayo ay nang madarat sa to sa buhay na daing kasagkoran. Nagtindog na sa pagpayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos, sa mga makakaman, kagibo kan langit, sin kadaga. Kan gabos na nahihiling, nahihiling, sin nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag ikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangakit daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig sa hali sa kalangitan. Asin nalaman, huli kang Espiritu Santo, Iberen Maria, asin na ni tao. Ipinakot pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba ka na maasin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtarang sa paagi ni mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa patawad ng mga kasalan, asin naghalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon sa pagsamba, garon ta sa Ama na dapat nakusog asin kabuhayan na madara niya tos sa iyang ilaw, sa iyang ilaw sa kinaban. Simbag sa labang kagdan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag na ilaw sa mga naghihingowa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing masabotan asin utubo niya to ang satong katungdan, na magtabang sa mga dukha asin sa mga daing eerokan bilang mga ilaw sa kaasin kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa satong pakikipagkapwa asin mga burabod ninranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, ang mga nagmumundo asin ang mga pusong nakulgan, makamidbid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ako sa kagurangnan kan liwanag, kaugmahan, asin katuninongan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Langit no na mga pakusugan sa imong banal buot. Sa mong buot, nabilog na magsarig sa imong aki, tangani makayami ang gabos na katibaadan huli sa liwanag. Huli na damang sa pagtugdas kan sa imong kahadayan sa kinaban, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Ang
ibig ka mga tugang, tanganin sa kon sa indong atang, mga kamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya among Diyos, namiibig kami na ikang tunay na naghimo kan mga linadang na ini, sa pagtabang sa moyang kaligtasan, magtugot na sinda magiman para sa mo sakramento nin buhay ni daing kasagoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maniniguan sin dapat, matanaw sin nakakaligtas, danay sin minsan sayin, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkoran, sa imo kami uya, kami nabubuhay as naghihiro. As hinimo mo sa hawak na ini, bago sa nang nakakamati kami, arual daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi nugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran, ta igwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay bakang kabos ng Hiles, nag-oomo kami sa imo, nagkukurahaw sa mga gayagayang selebrasyon. Sindaga panawakan sa imong kamurawayan, sana sa kaitasan, paladanan minadigdig sa ngaran kan sana sa kaitasan, sana kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, baraba din kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa ragaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pag-uayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyong mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin mag-inom kay ni. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kon na ikahamag dato.
Kaya kami nagrundumang sa iyong pagkadaan, sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong kagurangdan, tinapayin buhay, sin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig umong magatubang, sin maglingkod sa imo. As nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak at sindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garong dumakagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan Santo Papa, si Leon sa mga obispo, si Joel, si Gagabos na klero, siring man garong dumas sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong ginigirumdom, pinapamibi sa misang ini, sinanggabos ng gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami kabos, namibi kami tanganing kaibahan ng Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Sanudas Tadeos, mga banal na apostoles, mga martires kang China, asing kabos na santos, sa kaitupan, nakapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugpuan kan mga nakakaligtas na tugon sa binatuod kan Diyos noon o kaugalian nga ngahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa dagat, igsirin sa langit, at sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon niya, asin nawagon mo kami sa mong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Sinare kami pagkaraas sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, sa nakaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na sa Yesu Kristo.
Kristo kagurang na ni kanya nagsasabi sa mga apostoles, tuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko asya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kantanda ning katuninongan. Peace be with you. Diyos ang kaparang, ano ang kasalan ng ginawa, kahirati kami. Kordero ang Diyos ang kaparang, ano ang kasalan ng ginawa, kahirati kami. Ang mga kasalan aming ginawa, nawi kami ninkato, Ginongan. Uyas tong kagurangan na Yesu Kristo, nagsasadal sa to, maging mga ilaw ang kinaaban, mga asin kang daga. Kulita kita mga binunyagan sa iya, nag-ako kang liwanag na Diyos noon. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparaan kasalan ng kinaban. Palada mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasanar, sinan sa kong kalag mauumayan. Kang atamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus nagpagurong sa krus, buhay mo itinusay. Ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasaguran.
Luhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoe kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Tukaw po muna ang gabos. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang announcements. Magkakaigwa po din second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,811 pesos and 75 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,031 pesos and 95 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 7,305 pesos and 75 centavos para po ini sa pro seminaryo. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa iyo po ang minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon asin 5:30 p.m. Mauot mi man po pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 1,700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos. Cerneches family, 700 pesos. Tularba family, 600 pesos. Diyos mabalos po. Tinugda kita sa huring bendisyon. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Uli ka mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, si Maria, inaning kaligtasan. Kamo asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang kanama, sinaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon.